Oke, langsung aja aku update oysternya yang matang. Ini aku oven kurang lebih 20 menit dengan suhu 200 derajat. Aku pakai keju, butter, garlic, dan bumbu lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku penasaran banget rasanya gimana. Ternyata enak, guys. Lidah kampungku lebih suka yang matang daripada yang mentah. Oke, karena approve aku coba satu lagi. Nah, kalau gini kan aku jadi percaya diri nanti buat masakin suamiku buat berbuka puasa. Duh, sumpah sih ini meleleh banget di mulut. Enak banget, swear. Next time kayaknya udah kapok nyobain yang mentah-mentah. Bye-bye guys.